Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания телевидениетигэр Тойук туоната биэриини көрөҕүт. Бүгүн биһиги үһүс күммүт уонна кыттааччыларбыт уһун тыыҥҥа бүгүн маастар-кылаас ылыахтара. Бу маастар-кылааһы иилээн-саҕалаан ыытыаҕа Саха Өрөспүүбүлүкэтин Дархан оһуохай этээччитэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ, култуура бэтэрээнэ Светлана Николаевна Зедгенидзева. Күнү көрөөччүлэр онтон сөбүлэһэр буолуохтаахыттыын диэн олох төрдө хас биирдии тойук туойааччы уһун тыыннаах буолуохтаах уонна куолаһа чөллөркөй буоларыгар даҕаны бу элбэх туһаны аҕалар. Онон биһиги кыттааччыларбытыгар маастар-кылааска үгүс элбэх ситиһиилэри баҕарабыт. Холобура, биһиэхэ Хибиэрэбиттэн аан дойдуга билэтэ гыдаһа хаһиригэр улаханнык биллэр киһи. Кини обычно тардыытыгар хаһан даҕаны тыын ылбат уонна обычно уһун киэҥ тыыннаах үстэ тардар идэлээх. Холобура, онно билигин ити тойук киириитигэр дьээ буо диэҥҥэ сорохтор дьээ диэн бараннар тыын ылаллар, онтон буо диэҥҥэ эмиэ хос тыын ылан хаалыыллар дибат да онно кыныллыа суохтаах диэҥҥэ дьээ буо диэҥҥэ өссө урукку өттүгэр дьоннор дьээ буо өссө дьээ буо диэҥҥэ ити иккитэ тардаллар иккиэннэр вообще тыын ылбакка бараллар этэ билигин биһи холобура тыынабыт то уже аныгы тыйдахпыт ди урукку өттүгэр дьаастар оннук гыналлар этэ уонна ким төһө уһун тыыннааҕынан куоталаһаннар холобура тойуктарыгар куоталаһаллар эбит урут. Онтон билигин холобура ыччаттарга даҕаны ити тойуксуттарга даҕаны мин хаамай көрөрүм диэн тугуй тардыытын кыайбаттар. Дьэ туойаллар уонна холобура дэгэрэҥҥэ баран хаалаллар дэгэрэҥ тойугар ити дэгэрэҥ ырыатыгар уже били маннык дэгэрэҥнэтэн уже киирэн Тойук диэн обычно мин ханыахпар атын бэйэм ис санаабынан этэр буоллахпына холобура тардыылаах уонна уһатаан кэҥэтэн отон бу дьоҥҥо холобура тиийэрин курдук туойуохтаахтар диэн мин бэйэм олох өйдөбүллээхпин. Ити сорохтор холобур дьэ бу дьэ бу ити бүтэһигити тардыылара баар буолта Итиннэ эмиэ иһитэ били тыыннара тиийбэккэ холобура эти кылыһах охсуута диэн буолар. Кылыһах охсуутугар холобура биэстэ сорохтор алтата сорохтор уһун баай охоллор дии. Ити ким төһө тыына тиийэринэн. Онтон дальше уже тардан туойан киирэн бараллар. Мен холобура бастайаанна бу билиҥҥи кэмҥэ оҕолору үөрэтэр буоламмын групповой тойукка үөрэтэбин. Ол иһин били групповой буоллаҕына биир маннык туохха бэһээт туохтуугун Холобура, бастакыта тардаҕын, иккис устуураката кэлиҥин, үстэ кэнникитэ тардаҕын диэн. Холобура, оннук үөрэтэҕин, оннук гымматаххына, холобур, групповой тойугун таххыбыт. Онто оҕотоххо иһи туойар буоллаҕына, хаһан баҕарар бэйэтэ ханна баҕарар уһатыахтаах, кэҥэтиэхтээх, тардыахтаах, төһө баҕарар бэйэтэ тыына тиийэринэн бара туруохтаах диэн мин оннук толкуйдуубун. Бүтэһик тардыыларыгар Обычно туойа турар холобур буолуохтун диэн иһэннэр хос тыынан баран дальше тардаллар. Ол аата мин итинник итинник туойаллары олохо билээбэппин биир бэйэм. Холобура, если что, эн тыының тиийбэт буоллаҕына хитэри тардыбаккаан бүтэн хаалыахтаах. Зачем ону хос тыыны ылала иккитэ үстэ тарда туруохха это уже некрасиво уонна билэтэргэ дылы билиҥҥи кэмҥэ итинник мин туойалларын бэйэм сөбүлээбэппин. Ити үөрэтэн туойааттыбат да. Ону туойа тураҥҥыт холобура ити тойуксут киһи бэйэтэ ити тойукка ис тугар киирдэҕинэн уже били ыккаҕар эн ким баарыгар эн улахан наадыйбаккын уже бэйэҥ били тойуккар киирэн хааллаххына оннук уже ис искиттэн таттаран туойар буоллаххынан туох диэхпин сөбүй маннык Сорохтор били холобура баччата тардыахтаахпыт, баччата тардыахтаахпыт, манна бэһээ тардыахтаахпыт, онно бэһээ тардыахтаахпыт диэн баралларбыт да, оннук буолбатах. Киһи бэйэтэ ис туругар киирдэҕинэн ханна баҕарар бэйэтэ тардан, ханна баҕарар уһатан, кэҥэтэн уонна уже били туохан бэйэҥ кылыһаххын эбэһээккин биэр тойук буолама кылыһахтаах буолуохтаах ба көрүнүөхтээххин. Уонна сорох туох да ийэ кылыһахтаах диэннэр баар буолаллар. Уонна бэйэтэ били маннык оҥоһуу, ото били бэйэтэ кыһаллан мүһэллээн дьэ били үйэтин тухары диэбит курдук үөрэппит дьоннор эмиэ көннөр кылыһахтаах. Ийэ кылыһахтаах диэн дьэ тойуксукка барыта баар буолбатах. Редкость тойуксуттарга баар. Ону ол сорох ити ити үөрэтэр оҕолорбуттан да көрдөхпүнэн холобура сорох оҕолорго олох сразу бэйэтиттэн тахсан кэлэр олох ийэ кылыһах диэн сорохторго кыайан тахсыбат. Эн хайдахтаах да эһэттэ да туох да үөрэппитиҥ иһин кыайан тахсыбат. кыайан тахсыбатыгын улаата ото били кини бэйэтин баҕатынан туойааһын диэммот ийэ кылыһахтаах диэн улаата бэйэтэ олох били маннык туохтан кэлбит диэхпинэ били төрүттэриттэн кэлбит тойуксут буолаллар. Мин хаһан эрэ ыраатта хастааллааҕыта биир Хонтаар кырдьаҕаһыгар кыратык үөрэнэ сылдьыбытым үһү. Ону кини миэхэ эппитэ уһун тыын диэҥҥэ иһиҥ түгэҕиттэн ыллаххына тыыныҥ олох тохтобула суох бесконечно да бара туруон сөп диэбитэ. Ити хайдах айан санааҕар? Тан именно маҥнай тойук үөтэ бакка бэһэ тыыныларга үөрэтаан бохлубара истэрин болу хомуйан таһааран диэбит курдук амана хам тутан туран хайачылыны ол конечно эн мантан тыын ыллаххынан кылгас онтон иһин түгэҕиттэн үчүгэйдик тыыҥын ыларын таһаардаххынан уонна короче тойуктуох итиннинэ дэлби тыыҥытын эчиэххитин наада дьиҥинэн оннуга үчүгэйдик эчиэн манна холобура тыыҥы таһатаан ылар буоллаххытына төһө баар уһуннук тардан туойуоххутун сөп диэн этим онон били именно манна хубахабантан түөскүтүттэн ылар буоллаххытына кылгас искит түгэҕититтэн таһаарар буоллаххытына ол аата уһун тыыннаах буолаҕыт Оны дьиҥинэн өтө оҕолорго нааманы тыыналларын эбэһээтэ чияччэбин истэрин тутан туран ылыҥ таһаарыҥ ылыҥ таһаарыҥ диэммин оччоҕуна били сорохторуҥ ол оннукка үөрэннэхтэрин иһин үчүгэйдик хайыр буолаллар тыыннарын хатаан тутар буолаллар. Үтүө буолуутун өссө биирдэ. Ити холобур уһун тыыныы уонна кылгас тыын диэн оттон айылҕаттан буллаа дии ким эрэ төрүөҕүттэн кылгас тыыннаах буоллаҕына ити мааҕын эһиги дьиэрэтиитигэр эппикиттии киириитигэр холобур дии бу диэн буолбаккааран оччоҕуна мин төһө да кылгас тыыннааҕым иһин дьиэһэ буһу диэн иккити ол кылгас тыыным иһэр этиэхпин наада буолар да. Аһаа, тохлубара дьиэһэ буһу диэн итинэн бэйэҥ төһө тыыныҥ туохтурунан бараҕын булан ол Эбэһээт ол дэлби кэлэн түһэ сыһыахха да ону уһата турбаххын бөҕө буоллаҕа дии. Аха, холобур, мин тыыным кылгас, ону били сүрүн это били ордук. Холобур, биир тыыммар иккитэ дьэһэ буоһу дьэһэ буоһу диирим ордук дии. Онтон ара иккигэ тиийбэт, ону тыыным, чо холобур маннык сүкүндэнэн ылыахха. Мин холобур 30 сүкүндэ хатаан тардыахпын сөп, ол 30 сүкүндэҕэ иккитэ эттим. Ара мин 10 эрэ сүкүндэҕэ тиийэр тыыным. Ол ол 10 сүкүндэм иһигэр иккитэ дьэһэ буоһу диирим миэхэ быдан сатабыллаах буолар буоллаа дии. То есть кэрэхсэбиллээх буолар оннук. Ол эбэтэр мин именно он уһуннуктар да хатаабаккын бу просто бэйэҥ тыыныҥ тиэрэ маны олору дьэ бо дьэ бо диэн именно итиннэн бэйэҥ туоххунан оҥорон туохтан бэйэн именно бэйэҥ тыыҥар хөп түбэһэринэн тардаҕын. Таһааны били туох диэн этэ хатыыбын. Быспаккааран ордуга икки дьэһэ буһо диирим үчүгэй. Аха. Сөп. Бу Светлана Николаевнаны улаа тутуохпун баҕарбытым. Э, тутуохпун баҕарбытым диэн наанырык дии. Маннык көрсөн кэпсэтиэхпин илэ хоро баҕарбытым ыраатта. Анна били тойук күрэхтэригэр ханнара түһүлгэ хайыргар кэпсэтэргэр кинилэр дьүүллүүллэр уонна баран иһэллэр булаа дии. Эйэхэ сыыһаҕын, туоххун ин эппэттэр. Аны били сырса садьыҥын наһаа мин туох сыыһалаахпын диэн ыйыппаккын буо дии. Аны бу күрэскэ кэлэн баран Наһаа үчүгэй, махтанабын бу организатордарга, бу Светлана Николаевнаны мастер-класс курдук аҕалтарбыккытыттан. Оттон түгэни туһанаммын ыйытыктарбын дэлби ыйыттым. Бу тойукка биһиэхэ эдэр оҕолорго канон диэн хайдах буолуохтааҕый, хайдах гынаммыт били сөпкө тыын ылабытый игин диэн ыйытыктарга ыйыт оттон хоруйдары биэрдэ быһылаах, отто бэйэтэ хайдах атыырына. Онно мин маннык диэн түмүккэ кэллим. Бу ыйытыкпар толору хоруй иһин биэр ылбатым дии саныыбын. Все-таки тойук диэн били бэйэлэрэ этэллэр ааммын эһэп. Тойук эн ханаан хайдах сытарынан, кылаһаҕын хайдах тахсарынан туойуохтааххын дииллэр. Онтон биир өттүтүнэн буоллаҕына туойбуккун кэнниттэн интик эйгин сыыһа туойдум, онтук эйгин сыыһа хайаатын диэн холобура этэллэр. Ону Ол иһин дьэ канон диэн туһунан ыйыталаһаатаатым. Оччоҕуна мин билигин бу салкыы үчүгэй тойуксуттар ааттарыгар киирэрим туһугар ты мин бэйэбин эппэппин ара холобур оҕо инник ыйытыктаах буолуо дии эдэр оҕо. Аны кини олох бу мин ааттаах тойуксут буолуохпун баҕарабын дии булаача кини хунтаарды бу бүлүүлүү тойугу үөрэтиэн наада дуо диэн ыйытыкка тон аһаа диэтэ быһылаах мин өйдөөбүппүнэн диэ курдук. Онтон Оччоҕуна хунтаардыы тойугу үөрэттэхпинэ, мин түөлбэ тойугу буолан хаалбат үһү дуо диэн холобур. Оччоҕуна оннук же мин Аммалы хохой үөрэтин оччоҕуна эмиэ ол өсү түөлбэ киэнэ буолаалар. Амма киэн тоҕо тооконуон буолбатаҕай дии курдук. Сергей Афанасьевич Зверев. Били тойугун тардыытыгар маннык тарда туран тыынар халгын ылар диэн баар дии. Төһөп ол иккини боллаанан итини хатаан маннык били көхсүбүнэн халгыны ылабын онон туохтаан барааччыбын тардабын диэр ону ол биллибэккэ тардан оннук барыахха сөптөн огунан баран ону ириэткэ киһи хатыыр диэбитэ. Мэни киһитин хатаабат диэбитэ. Эһэ холобура кини көхсүнэн тыынын ылар бу анньаҕынан буолбакка. Мин булла өссө маннык ыйытыылаахпын. Өймөкөөҥҥө буолбут олоҥхо ыһыаҕар тойукка кыттыбытым, тойук көрөҕөр. Онно буоллаҕына миигин наһаа эстраднай тойуктааххын диэбиттэрэ. Онно олоҥхолу олоҥхо персонаһын курдук тойуктуугун диэн сабаҕалаабыттар. Онно буоллаҕына туох диэн сүбэлээбиттэрэ. Хунтаардыы тойугу үөрэт, бу хунтаардыы туойдахына чахчы дьэ били барытыгар кэрэхсэбиллээх буолуон диэн. Онно холобур, биһи бу иннинээҥҥи туохтарга түөлбэ оһуоха ээ тойуктарын үөрэппиппит. Ону маннык диэн эппиттэрэ. Хас биирдии бу тойуксут хантан төрөөбүт ол төрүт тугун илдьэ сылдьыахтаах диэн. Оччоҕуна бу дьүүллүүр сүбэ хайдах дьүүллүөхтээҕий? Холобур, били оһуохайы ылар буоллахпытына, оһуохайга түмүллэн туран бүлүүлүү оһуохай дии, хаһан баар кэрэхсэбиллэнэр. Онтон түөлбэ оһуохай буоллаҕына, оттон улааппыта диэн номинациялыаҕын түөлбэн киэнин дьаһалдьарга дии курдук. Оччо ол аата тойук күрэҕэр кэллэхпинэ мин хас биирдии бу дьүүллүүр сүбэ бэйэтэ билбитинэн дьүүллүүр дуо? Хото итиннэ мин туох да эппиэттиэхпин сөптөөх диэтэххинэн, холобура, тойук хим биир ханнык да балаһыанньаҕа биир соҕус туохтаах эбитэ. Ол, конечно, билигин ити били олоҥхоҕо уонна ити норуот ырыатыгар аһара дэгэрэҥҥэ үөрэнэн хаалбыт дьоннор, конечно, тойуктууллар, тойуктаан баран иһэннэр уже били олоҥхо тойуга киирэн хаалаллар. Олоҥхо тойугун олоҥхо тойуга уонна дьиҥнээх тойук уонна дэгэрэҥ ырыаны тойукка кыбытан барааһын олох разы иһиллэр. Оны эн хайдахтан эн ол холбуран именно Чурапчы да буол, Амма да буол, холбура туойар буоллахына нормально киһили туойуохтааххын эптэ. Оны маны кыбыппаккаҕыт. Тойук диэн туһунан. Ырыаҕа онно манна көспөккө ол болоҥхоҕо эн онно манна сыҕарыйан албаккаҕыт. Ол аата буллаҕына тойукка иһин биир маннык диэн этиэхтээххит буллаа дии. Канон бар. Аха, Ол тойук канонунан именно туойуллуохтаах тойугу диэн. тутуһуохтааххыт Оччоҕуна буллаа. Бэйэтэ биһиэхэ тойук тойук болар бу. Аха, ол аата биһиэхэ бу биһи эдэр ыччаттар буоллахпыт дии. Аха. Хаҥардыы тойукка үөрэнэ хаты хаҥа билиини ылаһадьабыт. Ол аата биһиэхэ билигин Хунтаардыы тойугу үөрэттэххитинэ бу канон буолар диэн. Хунтаардыы тойугунан үөрэтэн бараҥҥыт, онтон чэ биэҕит тугу эрэ эбэн хабан буллаххытына, ол биэҕэ тойуккут буолар диэн буолар. Хим бири Оччоҕуна биһи улуус улуус хунтаардыы тус-туһунан үөрэтэбит. тойуктаах туох да диэбитиҥ иһин эптэ. Улуус улуус барда холобура оһуохай эмиэ тус-туһунан. Оһуохайдарын тардыыта эмиэ тус-туһунан буолар. Ханнык да балаһыанньа. Холобура истэн онноор хунтаар улууһугар холобура хочолор тойуктара оһуохайдара атын. Холобура, бэтэрээ биһиги били өттүбүт тиһи өттүн уонна туой тиһи биэрэп өттүн киэннэрэ эмиэ олаҕатын. Антуран хаданнар атыннар, хунтаар иһэ атын. Холобура, тус-туһунаннар ити. Онто элгээйиттэн бэтэрээ бары иһи биэрэп курдуктар. Основном оннук барар. Ол гынан баран, тойук хим биир тойук. Хайдах да кыммыккыт иһин уларыйбат. Оны хайдах да туохтаах били чахчы билиэн этэргэ дылы канон хим бит тойук туоҕа бэйэтин киэнэ эһэ хайдах да уларта да хатаакыт иһин тойугунан барыахтаах. Мин инде диэн токуйдаах. Уонна истэн олора сразу эле э бу катан эмиэ туоха олоҥхотугар барда диэн буолар эбэтэр ой эми уже дэгэрэҥнээн киирэн барда диэн буолар. Уже сразу билээн истэн олороҥҥун. Төһөп ол иһин мин ыйытыкпар хоруй холобур маннык диэн өйдөөтүм. Ол иһиттим канон курдук оччоҕуна мин бу хунтаардыы тойугу үөрэттэхпинэ ханнык баҕар күрэскэ тойук күрэҕэр тиийдэхпинэ мин биһирэнэбин. Аха, то хеп то биһирэнэбин диэн буолта. Хем бихунтаарды тойук тойук этэбин де эн бэйэҥ ханнык улуускунуй? Амма. Аммалар эммиһин бе холобура тойуктара дааны холобура биһи ити ити нохсарап эме тойуга барбат та хити хим бири олох холобура биирде хунтаарды да тойук кини да тойугу основном тэҥнэр буотахта. Улата эн Именно тардыылаах хоосканан үчүгэйдик тойдахына ол аата явный тойук болор, онтон ол эн дэгэрэҥнээн бардахына, конечно, не тойук. Тойук буолбат. Ити туойа туран тыаһа суох тыыны диэн баар дии. Уопсайынан ыллыы туран бесшумное дыхание диэн, һэ? Маннык кылгас кэмҥэ уһун халгыны эҕирийии диэн. Һэ? Бу эн туойаргар холобура оннук тыынар эбиккин, һэ? Манна бу оҕолорго Бу оҕолор биһибэһэс түүппүтчи. Оннук тыынар оҕо аҕыйах. Һэ? Бары маннык гынан тыастаах бай тыыналлар. Хэп ону буолна дьэ оннукка хайдах тугу хүбэлиэтигитий? Ити микрофон наһаа тыастаахтык туойар буоллахына микрофоҥҥа маннык сиплай баҕайы тыас аһары иһиллэр. Онтон ити дьиҥинэн ити кылгас соҕустук тыын ылан бардаххытынан холобур бэйэт уһун тыыннаах буоллаххытына ол кылгас тыыҥҥытынан даҕаны төһө баар уһуннук барыаххытын сөп диэн. Онтон холобур именно ити кэнники тардааһын барбата дьэ итиннэ олох хэнилэ хоосту күүскэ тыын ылан бараҥҥыт дьэ ол тылгытыгар барыаххытын наада. Ону холобура били кэнники бүтэһик ити биир устуракаап барбат да ону бастакы киириитигэр тыынан баран ити дьэ бүтэһик биир тылгыт иннинэ эбэһээт олох улахан хэнилээхтик тыын ылан баран дьэ уонна дьэ тардан барыахтааххыт. Стоп ортотугар тыыммат курдук. Аны ол ити кылгас-кылгастык тыын ылар буоллаххынан ити микрофоҥҥа хара иһиллибэт буолар. Онтон микрофоҥҥа иһиллэр куһаҥмай буолааччы. Элэмэн гына-гына бардан хоччо туохпут истэргэ бэйэттаан инньэ диэн токуйдуургут буолуо дии. Онон иһиллибэт курдук тыын ыла сатыахтааххыт. Ити ырыаһыттарга сорохторго эмиэ оннуга биримээнэ гына туари күөт тыаһын курдук иһиллээччи да тыын ылаллара. Аны буоллаана бу биһи тойукпут дьиэрэтии ырыа диэн дии. Дьиэрэтии көрүҥүнэн ньыманан толоруллар диэн хэп. Онтон буона ти эттиҥ дьиэрэтэн туойан иһэннэр дэгэрэн ырыаҕа көһөн хаалаллар диэн. Хэп ити буоллаҕына мин туох диэн хайыыбын. Холобура ити олоҥхо ырыалар оннуктар дии, олоҥхо тойуктар оннук ырыа, ырыа киэптээх бараллар. Хэп онтон бу тойуксут оҕолор, хаҥа үөрэнэ сылдьар тойуксут оҕолор тоҕо инникке көһөн хаалалларый? Хэп уонна холобура кинилэр толору үөрүйэхтэрэ хуоҕуттан буолуон сөп уонна буоллаҕына туохтара били ол оннук ырыаҕа халыйбат гына ырыаҕа халыйбат гына кинилэр хайдах үөрэниэхтээхтэрий хайдах били төбөлөрүгэр угуохтаахтарый халыйбат гына олор эмин буолна тойугу үөрэтэрбэр били маннык туох диибин дьи кини хатыламмат матыыптаах буолуохтаах эп ырыа курдук буолбатах аха эп оччоҕуна буолна били маннык мин текстарын кэпсээн курдук уруйун диибин текстын холобура хоһоон киэптээх урулуннаҕына кинилэр иһин биир ырыаҕа көһөн хаалаллар үс түөрт строканы тойук курдук туойан бараннар ырыа курдук бара тураллар. Хэп онтон буоллаҕына маннык кэпсээн курдук киэптээх текстарын суруйдахтарына, оччоҕуна иһин тойук тойук курдук майгыннаталлар. Хэп онтон эһи оннукка тугу сүбэлиигитий холобура дьиэрэтэн туойан баран олох хаҕалыныаҕыттан бүтүөр дылы дьиэрэтэн бүтэрэллэрин гына. Тэтин дигинэн мэханыкпар ити олоҥхо тойугар түргэнник көһөллөр диэн буоллаана билиҥҥи оҕолор олоҥхоҕо наһаа түргэн үөрэнэллэр. Тоойдоххуна олоҥхоҥ буоллаанан туох да кылгас да били бу туохтаан киирэн бараан били холобура түргэн маатык били хадары оһуокай тугунан оһоҕос барар олоҥхо тойуга. Ол иһин онно түргэнник көһөллөр тоойдоххуна били тардыыта гинэ улахан туга суох туох да ыла били аҥаат-муҥаат дойдулаах диэн бу курдук түргэн баатык этэн олоҥхону эмиэ оннук этэҕин да түргэн баатык маны этэн этэн киирэн бараллар мин олоҥхо улахан чугаһым суоҕун улахан улахан хайаабаппын онон оҕолору үөрэтэр буоллаххына хара маннагыттан тойукка үөрэтиэххэ наада именно тойукка үөрэтэҕин ол кэнниттэн оһуохайга дьэ ол кэнниттэн норуокка тоҕо диэтэххинэ тойукка сразу маҥнайгыттан үөрэммит оҕолор ыһыктыбаттар он тойуктарын олох. Отон сразу олоҥхоннон барбыт оҕолор буоллаана хайдах да тойуктаабыттан иһин биир ортотуттан ылан олоҥхо көһөн хаалаллар. Аны иһин önce били ити наставниктарга дааны туохтарга да үөрэтэр да дьоннорго бэһээтэ этэ сатыыбын. Хара маҥнай тойуктан хаалаан үөрэтиигитин диэмин. Өлүмэ хаһан баара тойуктан хаалыыбын. Аан маҥнай үөрэтэрбэр тойуктан. Тойукка кинилэргэ олох истэрэ маны киирэн хаалбыт оҕолор Олоҥхо барыахтара. Онтон бириэмэннэ олоҥхолууллар, конечно, онтон иһин биир тойуктар төттөрү кэлэллэр бу. Ол иһин кинилэргэ ааманы тойук истэригэр олох манна өйдөрүгэр олорон хаалыахтаах. Отой кылыһаҕа суох киһи, улахан киһи киниэхэ буоллаҕына отой били айылҕаттан кылыһаҕа суох буоллаҕына да, ону таһаарарга Оннуктар үөрэтэ сылдьааччыгыттан үөрпүккүт тахаанабыта. Отон мин итиннэ улаханнык эрэйдэммиппин ол өйдөөппүн тоо диэтэххинэ мин били групповой оҕолору туруордум дааны кылыһахтаан диэбин онно били оо диэн ити оробуна аһаҕас дорҕооннорунан ыытабын постоянно. Аны ол кинилэр онно үөрэнэллэр били оҕолору кытта тэбистэҥ отураллар уонна тэбибэтим кылыһахха эрэйдэммэтэҕим. Наһаа баҕалаах дьоннор бааллар һэ. Били отой кылыһаҕа суох уонна наһаа туойуохтарын баҕараллар. Ону хайдах гына ханатыһын биир үөрэтэргэр тиийэр буллаҕым. Ото үөрэтаам оны этэмин батта хака бэйэтэ туга диибин де именно ис туруга. Онон хайдах да балаһыанньа иһин биир ханан да тахсар мин Ис туруга онно баҕата буоллаҕа. Аха, оны таһарыахтаах. Если бэйэтэ иһигэр маны холобура мин этэбин маны баран эчиллиҥ диэти тиийэн дьонугут тэбитэ дыгырыйда хайаатын дааны уһун күн хыптагы кылыһахтыы сылдьыҥ диибин оччону бэйэтэ само собой тахсыа диэбин тахсар онно дьоннору туоттаан тинник туохтаан ыытаан уһун күн хыпты кылыһахтаамын төбүт таҕыста диэхтэригэр дылы кылыһахтыыллар онно үөрэнэллэр үөрэтэллэр аһары бэйэлэрэ Онон именно кинилэр баҕалаах буолуохтаахтар. Баҕалаах киһиэтэххэр бэйэбит тахсыа. Мин буллаҕына эрдэ сыыһа туойа сылдьыбыппын диэххэ сөп, потому что дьэ дьэ диэн бараммын тыын ылан кэбиһэр эбиппин һэ. Онтукайбын эми минустарбын көрдүм. Онна чобайдык туойан иһитиннэрдэ ити итиччэ ыраах иртэн айаннаан биһиэхэ тиийэн кэлэн мастер-класс ыыппытыгар барҕа махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Уонна туох диэхпиний бу билигин буолаары турар түһүмэххэ бэлэммин диэхпин сөп төһө даҕаны кылгас тыыннардаах буолларбын киирсэн көрүөм. Мин буонна бэйэм музыкальный училищеҕа үлэлиибин. Музыкальный училищеҕа дьэ бу музыкальнай грамотаҕа үөрэммит үөрэн сылдьар оҕолору тойукку үөрэтэр буоллаа дии. Аны уонна бу эһиги норуоттан тахсыбыт дьоннор норуот ырыаһыттара холобура музыкальнай үөрэхтээх киһи туойарын иһиттэххитинэ хайдах истэҕитий? Холобура маннык диэччилэр сорохтор биһиги биһиэхэ били тыаттан кэлэр оҕолор киирэллэр буолаа диэн наһаа үчүгэй түһүлгэҕэ ыһыахтарга туойбут түһүлгэлэргэ оһуохайдыы сылдьыбыт оҕолор кэлэллэр һэп онно кэлэн баран дьэ бу били хэттэ клавишалаах хара уонна маҥан клавишалаах фортепиано иһигэр нотаҕа киирэр киирэллэр һэп уонна уонна бу нотанан ырыалары ыллыыр буолаллар сеп ону буоллаҕына маннык чэ музыканнар ону үчүгүйдүк истэллэрэ буолуо баҕар һэп онтон бу норуот ырыаһыттарын кинилэр истэллэригэр холобура ити Хибиэрэп даҕаны тойук ырыаларын тойуктарын ити Нохсоороп да ырыаларын тойуктарын үөрэппит музыканнар үлэлэригэр холобура хуруллар маннык диэн тойукка раскрывающий салат диэн бар һэп били биһи бу дьээ буо диэн билигин үгүспүт доре доре диэн били маннык тугунан туойабыт туох диэн терция Э, уох терция буолбатах. Туоте. Биир тон, хэп. Биир тонон туойабыт, ону буоллаҕына былыр холобура бу нота икки кардынан туойаллар. Холобура тиһибиэрэп тойуктарар олох ол чаалхайтык көстөрсө. Холобура биһи дьэ диэбиттибидигин. Ол былыр буолна ити икки ардына маннык хадара дьэ диэн маннык хайыыллар, туойаллар эбит сэ. Уонна били тардалларыгар хаҕалаабыт тональностарыттан халыйа алаллар. Холобура, мажор уонна минор диэн баар диэһэ, бана мажорга хаҕалаан баранар минорна бүтэрэн миэхтэрин сөп. Ити уонна бу биһиги сахалар хаамай бу тойук диэн уопсайынан атын омуктарга хуох бэйэбитигэр баар көрүҥмүт буоллаҕа дии. Хэп ол иһин буолна ити холобура атын музыканнар атын дойду музыканнары истэллэригэр бу тойук диэн биһи саамай былыргы тута сылдьар көрүҥмүт буолар. Хэп ону уонна билиҥҥи толорооччуларга олоннугу истэҕит туон эбэтэр бары олох били музыкально нотанан ыллыы сылдьар дьонор курдук дьоннор наһайдахтар дии саныыбыт дуу. Уонна оннук хайыырга холобура тугу хүбэлиэтигити ол былыргылыы тойугу сөхсүтэн былыргылыы тойугу туойар туойуон баҕалаах оҕолорго тугу хүбэлиэтигити. Оттон олох бэйэлэрин туохтарын туойан баҕалаах оҕолорго оттон конечно бу манна кэллэхтэринэн мин оҕолорум буккуллааччылар ону этэбин бэйэҕит туойбут тойуккутун хаһан думнубаккыт но тука туоланнара тойук кэмэ туойуҥ диибин но ол гынан баран бэйэ тойуккутун умнубаккыт диибин то этэтэххинэ биһиэнэ атын ити музыкальнай даҕаны ити туохха агитиида киэннэрэ олох атыттар диибин Мин айтига кэнники үөрэнэ сылдьыбытым, онно ол, конечно, истиклянкин тута-тута туойар этибит, онно мин били этэргэ дылы оттон хохоҕо уонна хоһуйа санаабытым биһи били этэргэ да оттон норуот тойуксуйуттара буоллаҕа дии. Аны ол биир даҕаны да, конечно, истиклянка тута-тута туойтарбатаҕым, уонна бэйэлэрин кылыһахтарын ол көхсүлэрин дохуока таһаарбатаҕым, бэйэлэрэ бэйэлэрэ таһаарбыттара. Онтон баһака бэйэтэ кылыһахтаах диэн. Онтон ол. Норуот тойуксуттара уонна ити туохха били ол эһиги ол этэргэ курдук фортепиано үөрэммит тойуксуттар диэн эмиэ тус-туһунаннар. Холобура, олоруҥ баллааны биллэллэр сразу, туойа турдахтарына сразу истэн билээн бу. Именно бэйэтэ тойуктаах туу бу холобура бу именно ханнары били именно музыкальныйга ханнары үөрэммит эбит диэн сразу киһи иһигэр токуйдуугун, ол гынан мантан бир тойугу структурата биир. Хайдах да кымытын уларыйбат. Аны эһиги музыкада туохха да кыайан хаайбакка туруу тойугу билиҥ. Били үчүгэйдик оттон туойан, ыллаан, оттон кыттаргытыгар баҕарабын уонна инники өттүгэр эмиэ бэйэҕит бу тойуккутун илдьэ сылдьаҥҥыт өссө даҕаны кэлэр көлүөнэлэргэ үөрэтиҥ, билигин оҕо бары нуучамсыйан эрэр, онон хахабыт били баар-суох тойуга бүппэтин туһугар инники өттүгэр кытаатан үлэни ыытаарыҥ диэн бэйэм баҕаһыналаахпын. Мин оттон билигин бэйэм элбэх оҕону тэһин үөрэтэн таһаардым. Онон эһиги эмиэ бары биирдии бэйэҕит чаһаатар билэтэргэ дылы сааһырыаххытыгар дылы кырдьыаххытыгар дылы үөрэттэххитинэн иһин элбэх хаха оҕотун тойук үөрэтиэххит өчөөнү биһи тойукпут кэнники уһуруллубакка бүппэккэ эннэ хаалан иһиэҕэ норуоттан норуокка диэн бэйэм баҕаһыналаахпын. Тукутун бүтэрбэккэ тойуктааҥ уонна бырааҕыма дьэһэдьэргытын. Онон кытаатыҥ, тойуктааҥ, дьону үөрэтиҥ, оҕолору үөрэтиҥ. Арылаабыт аралаабыт анда Можно было, что ли? А, бир, а, икки. Күлдөрөн кэлсииппит киһини билинти хаддар хаарын бардым. Арылаабыт араҥалаабыт анды хымыта биир арылаабыт араҥалаабыт анды хымыта икки арылаабыт араҥалаабыт анды хымыта үс арылаабыт араҥалаабыт анды хымыта түөрт арылаабыт араҥалаабыт анды хымыта алта арылаабыт араҥ Кэбисэбит. Чара билим бу маннык гына. Бу маннык барабыт. Дьөгүөссэ диэн. Сыыр үрдүгэр биир дьөгүөссэ олорор. Сыыр үрдүгэр биир дьөгүөссэ олорор, сыыр үрдүгэр икки дьөгүөссэ олорор, сыыр үрдүгэр үс дьөгүөссэ олорор, сыыр үрдүгэр түөрт дьөгүөссэ олорор, сыыр үрдүгэр биэс дьөгүөссэ олорор, сыыр үрдүгэр алта дьөгүөссэ олорор, сыыр үрдүгэр сэттэ дьөгүөссэ олорор, сыыр үрдүгэр аҕыс дьөгүөссэ олорор диэн. Эмиэ биир тыҥа барабыт. Сыыр үрдүгэр дьөгүөссэ олорор диэн. Ахсаан биир, икки, үс, түөрт дьөгүөссэ. Биир дьөгүөссэ олорор, икки дьөгүөссэ олорор. Сыыр үрдүгэр биир дьөгөс дьөгөс Күлүмэрий. Сир үрдүгэр биир дьөгөс олорор. Сир үрдүгэр биир дьөгөс олорор, сир үрдүгэр икки дьөгөс олорор, сир үрдүгэр үс дьөгөс олорор, сир үрдүгэр түөрт дьөгөс олорор, сир үрдүгэр биэс дьөгөс олорор, сир үрдүгэр алта дьөгөс олорор, сир үрдүгэр сэттэ дьөгөс олорор, сир үрдүгэр аҕыс дьөгөс олорор, сир үрдүгэр тоҕус. Маҕан тоҕо диэбит отты. Сыр үрдүгэр биир дьөгөс олорор. Утверждение курдук Анне кына турдахпынары. А то чаханда кыдабыный. Антон иккистэн тахыппын хэпте. Инник можно да? Үс төгүллээн маннык. Ну, не чтобы были Кына турбаккын. Долгуйбакка долгуйа тоқудун вообще Мин өссө били туохха тойукка куйаарга таһаарбатын диэбиттэрэ диигин бытта. Мне кажется, эти үөһээн отуларгын сөбүгэппиттэр буолар. Бүтү түмүктүүргэ. Ити хибиэрэ тардыта Ото чону ми хагалыыра Бүлүүлүү ортото туохтуур оны түмүгэр вообще хибиэримин бүтэрээспит. Бу что за мятеж диэбэтэ да. Ба дьэрэ дьэһэлэ. Того олааты биһини үөрэтиҥити халыйбат. Ортотугар халыйбат гына ото хаҕылаабыт туйаҕын була. Эде ортотугар бөдөҥ киирэн бараммыттар. Ахан баран. Тойугун кинне тыллаары ортотун биирдэ. Хасын хассарда э харгылаах. Холобура били Кини мынык күрэхтэһиннэрэр эбит оҕолору. Мынык оо аһаҕас тоҕунан барар онно туох күрэхтэһэн оннук оҕолор бэйэ-бэйэлэрин кытта күрэхтэһэн кыдьык оннук быдан уһун тыыннара уһуур үһү диэн иһиттим. Уонна туох кылыһах туһунан эттэ. Ийэ кылыһахтаах дьоннор бааллар диэн ото эрдэ истибитим эмиэ, но Оннук редкай буолар эбит диэн бүгүн дьэ иһиттим. Онтон хахаҕа барытыгар кылыһахтаах кылыһахтаах диэн этэн аһарда. Ону мин эрдэттэн эмиэ билэр этим. Культура колледжыгар инник биэрэ Бо, ити кэл. Эрэнээр мэйии тергийэ аһара халгына хасайда. Аха, чаракуҥар бүтүннэрдибит. Тыынан тыынан баран сразу Тоққа кылыахха бар. Мало бытар да. Ии куҥати. И. Бу тохон хамсатаҕын. Түгүн бар дии. Бу барар дии. А, маннык. Миэхэ маннык ордук табыллар. Маннык баш табыллар. Маннык атта хэгэччит таҕан иннигэр. И. Үһэт хайаан биэр. Өссө бирде ээниң ордук и. Биир охсуулааҕынан бардыбыт, аһаҕас торҕооннор. Икки охсуулаах. Арый хомуйабыт. Вот. Тыын ыллыбыт. И. Хүбэбис. Эрэ. Спокойно хыт. Манкам түһэ албата не да. Ырыаҕын эрэ хана. Главное, манкам түһэ хооннан Хынньана хатар курдук ханан онно. Аха, хынньана хатангын тойук тойох. Чара бэлэммит. И. Хүрбэкки. Стоп. Хаҥатта. Уонна били аһары улаханнык барбаккын буолуо пока били профилар бодохпут холобура диэтэхпинэ. Улахан звук барар, соответственно, элбэх тыын онно барар буолар. Ол иһин маннык наһаа да кыра буолбакка, наһаа да улахан буолбакка оннук. Биир тугун буолуохха наада. Инник буоллаанатын баранар буллаҕа диэччи үлүгэргэ. Ата аһары низкайга эмиэ баранара. Холбура оҕонньор курдук да. Баранар бу. Баары эппитин курдук. Күн устата кыттааччыларбыт маастар-кылааска сырыттылар, итиэннэ бэйэлэрин уһуйааччыларын кытта ыкса үлэлээтилэр. Дьэ, ол үлэ түмүгүн көрөр кэммит уолдьаста. Билигин кыттааччыларбыт дьиэрэтэн көрдөрүөхтэрэ. Уонна аан маҥнайгынан биһиги сыанабытыгар таҕыста Анастасия Саввинова. Көрсүөххэйиҥ. Холкутук саҕалаата. Кытаат, кытаат. Отукка тириэрдибитэ баар. Бүгүҥҥү күҥҥэ атын бастатан туран бу Светлана Зергеницева Хунтаартан кэлэн биһиэхэ мастер-класс биэриэхтээх. Онон наһаа умсугуйа күүтэбин. Хунтаардар наһаа опсайынан, мин хунтаардары наһаа сэҥээрэбин. Бастакы учууталым бастакы хаамай миигин бу тойукка суолбун ииспин булларан биэрбит Никандр Прокопьевич Тимофеев диэн аһаа Олоҥхо театрыгар үлэлиир Хунтаартан төрүттээх. Мин киниэхэ олох наһаа махтанабын. Ол иһин хунтаардар диэтэхтэринэ олох сразу вау Уһуйааччылар хас биирдии кыттааччы олус үчүгэйдик туойарын туһугар кыһаллаллар, сүбэ-ама биэрэллэр уонна турукка киирэрин туһугар туруулаһаллар. Онуоха дьэ биһиги салгыы кыттааччыларбытын көрөн иһиэххэ. Иккис нүөмэрдээх кыттааччы Айсена Федорова. Тыынна. Икки тыыннан этте Тыынан кэбистэ Чабадык баран истим. Бile брабланнан дихха да. Оны биле аттыбар наставним хатыр хаңырдахар балалар бута аны мәдде эстим бала онно все тын эстим. Ча болду. Это что естественно, то не, без, не безобразные да? Ча боллун. Хана үнтер бәпім. Инниндеки дальше баранем. Биир тыынынан дьиэрэтэр чахчы даҕаны уустук буоллаҕа. Онуоха биһиги кыттааччыларбыт төһө кыайалларынан көрдөрө сатыыллар. Син биир долгуйуу баар буоллаҕа, ол да буоллар биһиги кыттааччыларбыт наһаа үчүгэйдик бэйэлэрин көрдөрөллөр диэн этиэххэ наада. Дьэ, үһүс нүмердээх кыттааччыбытын көрсүөххэ Василий Новоприезжай. Сама только. Өссө, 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 өссө. Молодец. Кытаат, кытаат. Ыксаан хаалбыт эгер. Билбет өт. Шөй, шөй. Молодец. Аата уһуйааччыбыт үөрэппитэ. Ону ари-ари кыратык атыннык үөрэппитэбит. Билин хадаатахха ол гынан баран һэм биир тугун бэйэтэ били төһө билэрин, төһө опытын баарыттан бэрсэ сатаабыта, үөрэтэ сатаабыта. Оннотон тойуу бу кыттыы чааһын буллаҕына ари оттон туох шө баатык тойдум быһалаах шө баатык хин төһө кыаҕым баарынан уһундук таттым диэн мин астынан турабын. Бэйэм хэп уонна буоллаҕына миэхэ бу бастакы холонуу буолар буоллаа дии маннык уосанын бу тойук күрэҕэр кыттыы тем более маннык бу телевизионный кыттыы бастакы туох буолар опыт буолар маннык этаптара даҕаны уратылар холобур. Поэтапно барыта уларыйан иһэр буоллаҕа дии. Ол иһин олус интэриэһинэй. Онон үчүгэйдик бэйэм кыахпын иһин хайаатын быһалаах диэммин төһө кыаҕым баарынан уһуннук уһуннук тыыннаахтык таттым быһалаах диэммин астынан турабын. Төрдүс нүөмэринэн үрдүк сыанабытыгар таҕыста Эрик Егоров. Молодец. Ыксаахал. Ыксаахал. Ыксаахаллы. Маҕын наставникпын кытта дьарыктанарбар Тэчэйин этахы кыратык сыһа дьарыктаммыт эппит, ну, бу холобура уһун тыҥҥа иэн күрэххэ атын эбит. Онтун буолла ол наставникпытын кытта боростуойдук хайыырга хайаабыт. Онтон манна буолла атын эбит. Ото мөлтөхтүк кытынным. Бу ити дьиэлэтэн баран тахсыбыппар сыыһабын эттилэр. Оказывается, мин тыыммын сыыһа ылар эбиппин уонна таһаарар эбиппин. Холобура итиннэ хэ-хэ диэҥҥэ элбэх баай тыыммын таһааран кэбиһэр буоламмын аҕыйах баайы күндээх хайаатым. Хаһан баар сыыһа баар. Ол иһин бу сыыһаларбын көннөрүөм, таныгыскыга өссө үчүгэйдик бэлэмнэниэм, кыттыам диэн эрэнэбин. Бэһис нүмердээх кыттааччыбытын көрсүөххэ Альбина Соломонова. Олус үчүгэй. Маладьыс. Уһуйааччылар болҕомтолоохтук көрөллөр, бириэмэни барытын суруйан иһэллэр уонна дьэ биһиги икки кыттааччыны көрөрбүт хаалла. Алтыс нүмеринэн биһиэхэ кэллэ Сахая Нохсорова. Түмүктүүр сэттис нүөмэринэн биһиэхэ Александр Карманов кэллэ. Көрсүөххэ. Кылыһахтаан батын үрээри гынна. 37 күндэ, маладьыас. Ото мин ми ханаабар бүгүн бары бээлэрин кыахтарынан туһанан бээлэрин ханаалар ис дууһалара хайдах туойарынан ханаал тыыннара хайдах тиийэринэн тыыннарын көрдөхпүт дии вот уһун тыыннарын. Ата мин бэйэм икки уолбуттан болоно киммин все-таки новоприезжай бэйэтин кыаҕынан. Онтон ээригим буоллаҕына туох наһаа ыксаан хаалла. Атаак үчүгэй. Бу түһүмэх ыарахан баа була. Бастаан тыыны тыынылааһын диэн наһаа ыарахан оҕолор. Мин быланы онтон уйгуҥ онтон таххар тутулукта. Онон ыарахан дии саныыбын. Бүгүн уһун тыын, хаамай уһун тыыннаах тойуксуту дьэ быһаардыбыт. Бүгүҥҥү көрүү түмүгүнэн оттон Саша Карманов хаамай уһун тыыннааҕынан таҕыста. Ол кэнниттэн Настя Савинова. Онон тойукка хаамай уһун тыын тойукка наһаа улахан оруолу оонньуур. Ол иһин хас биирдии оҕобут оҕолорбут оттон тыыннара уһун буоларыгар кыһаллабыт. Хэп онно онно үлэлэһэбит уонна бүгүҥҥү дьиэрэтии туоҕугар бары арылыннылар. Кылыһахтара наһаа чөтүк иһилиннэ. Уонна долгуйааччылар бааллар. Ол эрэн күрэх аата күрэх, оттон иһин биир ким эрэ кыайыылаах-хотуулаах буолуохтаах, ол иһин буоллаҕына көстөн иһиэҕэ ыччаттар хаҥа үүнэн эрэр бүгүн буолна мин оҕолорбуттан бу Аля Соломонова буолна таһаҥа хаҕалаан эрэр тойуксут ол иһин буолта кини инникитэ инникитин өссө күүскэ хайдан иһиэҕэ уонна бу оҕо эдэр саһаттан олох саҕалаатаҕа дии ол иһин ол саҕалаабыта билигин киниэхэ төһүү күүс буолуо дии саныыбын. Онтон Сахаайа буоллаҕына бэйэтэ айылҕаттан дьиэрэйэр дьиэрэйэр куоластаах тойуксут. Онон эмиэ бу бүгүҥҥү мастер-класстан ылбыт билиитин туһанна дии санаатым. Үрдээҕин диэн бэрт интэриэһинэй күрэс буолан ааста. Ол курдук тойук дьиэрэтиитин биир тыынынан туойуохтаахтар диэн биир бастакыннан Антон мин кыргыттарым киирэн туойдулар. Ол курдук Анастасия Савинова бу күрэскэ кини иккис миэстэ буолла. Бэлэмнэнии кэмигэр отукка ыллыы тириэрдибитэ. Дьиҥэр, билигин хүрбэ аҕыс секунда Аха, туойда. Онтон ким Айсена бастакы холонуутугар мин мэһэйдээн кэбиһэммин да туруга ыһыллан иккитэ тыынан биспитэ. Мин наоборот кыргыттарбар ыалдьабын буллаа диэ. Кытаат, блин настройдаан диэби курдук да. Аха, наоборот онтон били мэһэйдээбит эбиппин. Онтон бу иккис иккистээн туойарыгар олох хаҥарбакка олоруоҕум диэммин. Ити курдук. Үһүс күммүт түмүктэннэ, кыттааччыларбыт өссө элбэх саҥа билиини ылыннылар. Аныгыскы таһаарыыларга өссө интэриэһинэй түһүмэхтэр баар буолуохтара, онон көтүппэккэ биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Көрсүөххэ диэри.